Hai ripengrang, rimchaksoa sakantiko ia angni gitalgipa video-na. Da·al anga bijak song·enga aro maini bijak song·enga, na·simang angni video-ko bon·kamenan ku·china angni recipe-ko. Chinga bengchide koitor inenga, indiba ha·kawichide paron inengakon, indiba English-chide pigeon ro. Ini recipe-ko tarienga, saobade cha·a, saobade cha·jamo. Adita salni ja·man chingaba da·alsa ripeng chiniko angaba bri ra·ba, uko da·o anga recipe tarienga, na·simangna mesokratenga, na·simang bon·kamona niangpakuchina. Maigen paro, paroko chingade koitor ine jakala, paro sawa sawa cha·a. Ide paroni recipe. Adita salni ja·man do, da·sal anga ripeng saksaniko bri ra·ba ro, paro. Ian paro be·en ong·a. Tognok, mina hode. Bado tusisan on·chenga. Last ong·a haro, gibatgipa hode, ong·a haro. Michi on·jawa, jul on·jawa, gibatgipatgen. Ong·a ripengrang, angni bijak song·aba. Cha·nade tonik tonik dake nikengjokmo. Na·simang cha·ama cha·ja comment-o aganatpabo.